Truk konstruksi kartun. Kali ini kita akan bermain aneka macam kendaraan konstruksi. Kira-kira ada kendaraan apa aja ya? Yuk kita lihat satu-satu. Ini ada Excavator, warnanya oranye dan biru. Lalu ada truk dam juga, warnanya hijau dan merah. Dan ada truk molen. Truk molennya warna kuning dan biru. Yuk kita lihat satu-satu lebih dekat. Ini untuk ekskavatornya. Di depannya ada matanya ya. Nah, ini untuk ekskavatornya bisa digerakkan, warnanya biru dan oranye. Lalu ada truk molen juga. Truk molennya juga bisa diputar. Seperti ini, warnanya biru. Nah, di depan juga ada matanya melirik. Lalu yang ketiga ada truk dam. Ini bisa diangkat seperti ini. Warnanya hijau dan merah.